Дьокуускайга булт малын-салын атылыыр Охотный двор маҕаһыын икки аадырыһынан үлэлиир. Дежнев уулуссатын биэнсэтэтигэр уонна Чернецкий уулусса 35-игэр. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Дежнев уулуссатын биэнсэтэтигэр баран үлэни-хамнаһы билистэ. Манна 400 квадратный метр иэннээх киэҥ-куоҥ, үс тус-туһунан саалаҕа киһи хараҕа халтарыйар булт тэрилин эгэлгэтэ тэлгэммит. Маҥнай биһиги эконом саалаҕа киирдибит. Таҥас сапарааһа манна баар эбит. Таҥастарбыт балтараа тыһыынчаттан хаалаллар көстүүмнэр, сайыҥҥы таҥастар. Уонна таҥас эрэ буолбакка атах таҥастар эмиэ бааллар. Балыксыттарга туттар маллар эмиэ бааллар. Походный туохха иһиттэр, хомустар бааллар, тыылар бааллар. Бу маннык камуфлированный тыы Саха сиригэр бастаан кэллэ бу быйыл. Маннык тыыны лидер компания Санкт-Петербург оҥорон таһаарда быйыл саҥа. Ону бу биһи охотный дворга хаҥа кэллилэр. Бу Саха сиригэр аан бастаан манна кэллэ. Оннуттан этиэм этэ, биһи айылҕабытыгар сөп түбэһэр туохтаах камуфлированный бу камуфляж өҥнөөх. Булчуттар бэйэлэрэ да билэллэр. Уопсайынан маннык тыынан айылҕа киһи бэйэтэ айылҕаны кытта сылдьар киһи уже чувствуйда. Маннык тыы биир миэстэлээх, икки миэстэлээх мотор олордор кэллилэр. Күндү булчуттар, айылҕа анньааччылар эконом отделга кэлэн удамыр сыанаҕа атыылаһын кэтэһэбит. Онтон булт рыногар тахсыбыт саҥа табаар көрүҥэ премиум саалаҕа тураллар. Таҥастарбыт харсыбытын усынан премиум отделга биһи түһэрдибит һынабытын. Билигин бу сотору кэминэн интернет маҕаһыын арыллаары турар. Инньэ гына биһи ыһыналарбытын барытын тэннээн өссө өссө чэпчэки оҥордубут. Плюс быыбарбыт өлбөх биһиэхэ. Холобур, бу кэллилэр тритоннар, новотекстар, хацманнар, бу маннык маскировочнай сеткалар, бу тритон хаҥа камыш таҥаһа кэлэн турар. Клиеннарбытын, посетителлэрбитин ыҥырабыт, кэлин биһи маҕаһыыммытыгар сылдьын, малла-халла ылынан баран биһи кэпсээн-ипсээн барытын көмөлөһөн биэриэхпит. Сааскы кус чугаһаан кэлбит дьон билигин эксклюзив саалаҕа киирэр. Дьэ манна баар, куһу хааһы ыҥырар, тардыылаах талбыт мончуук арааһа. Здорово, Бу российскай фирма мончуктара Томскай куорат вот оҥорор. Онно бу холобура краската деген туох антибликовай краска күҥҥэ калабачыйбат. Бу төбөтүн туллар эбит. Бу төбөтө туллар, онно маннык холобура транспортировката манныга миһа. Онно бу грузилатын баайар туохтаах. Онно халапааҥ оламаан холобура элбэх тугу чэпчэки ыйааһын Миха очуна ханна туттар эде алааты бу Монньоҕон Монньоҕонтон онно бу усаахта уонну устуканы бератта. Уонну устуканы ылаҕыт А бу манчуктаргытын ааллым. Яколар бу дискотный карта биэрэбит, эһиэхэ уон бырыһаннаах, аны сатыылаһаргытыгар уон бырыһан уже скидканан. Последующая покупка туттаҕыт аны сатыылаһаргытыгар. Бу тем муннукка таабыт ханнык баҕарар эр киһи баҕарбыт баҕата аан дойдуга аатырбыт Ремингтон уонна Ситка диэн икки Эмиэрикэ фирмэлэрин таҥаһа буолар. Ремингтон фирмата буллаҕына обычный көстүүмнэр, обычный российскай фирмалар курдук сыанатыгар гынан американскай технологиянан диэн. Ситка диэн именно Америка университетыгар барыта оҥоһуллубут, тестаммыт, хаачыстыба хайдах буолуохтааҕын, үөрэтэл кыыл хараҕа хайдах көрөрүн, чычаах харахтара, көтөрдөр харахтара хайдах көрөллөрүн, камуфляж именно хайдах чугаһатыан сөбүй диэн оннук үөрэтиллибит тыалга ардахха, ууга-хаарга тэпсэ сылдьарга анаммыт көстүүмнэр уонна комфорт диэн, комфорт диэн. Здорово. Здорово. Кукурната. Ситкеден бу фирма американский бренд. Мен истен билебин бу кана. Отон бу билин сааскы куска. Бу ровно сааскы куска кетелер туга өҥө. Optifate Waterfall диэн. Туга ардах тыал хотуппат. Утеплителя ким диэн? Примолов диэн. Усинит бу курдук характеристикалаах, только. Маны спокойно ону хайдах баар маннык тутуоххун сөп, маннык тутуоххун сөп, суйтарыаххын сөп. Бу материалы ардах ардах тыл ыйын хайдах хоторда? Ардах тыл хоппот. Кортекс мембраналаах. Иһиттэн таһыттан туу да киллэрбэт, уонна иһиттэн тыына сылдьар. Мен бу именно бу сааскы куска от дьүһүнэр майгыната Бу оронно туохха кус куска кэтиллэр туга эҥэ. Маны кус 30 метртэн эйин көрбөт болар. Ээ дьэ. Кэтэн көрөҕүн да? Кэтэн көрөбүн. Яны чипчики бай битти. Аа, чипчики. Хамсынарга ин бара хуа биллибэт. Ол серкиле о онно ба, онно бар. Как раз бейсболката бар. Ол бар. Манна бараммын чэй хатаарыа кэтэһэн. Тотун бүгүҥҥү күнүм бэккэ табылынна диэхпин баҕарабын. Бэйэм холура бу таҥаһылыппын баҕарбытым ыраатта. Мин постоянно дьон бумаһыҥҥа. Онуттан сөбүлээн бу оннук материаллаах бу үчүгэй аныгылыы тугу таҥаһы ылынным бастакыбын. Онто холура эрдэ тиннар табаарыстарым кэтэллэ танналлар этэ. Аны ыйыттахпына Москваттан ылабыт, Новосибирскайтан ылабыт дииллэр. Онуттан мен булан холура бу бу манна бу Дьокуускай куоракка хахайрия маннык бу дистрибьютор сетка маҕаһыын дистрибьютор арыллыбытыгар онтун үөрдүм. Холура хаамай үчүгэй диэн манна бэйэн кэлэҥҥин талаан ылар Холура Аны сыаната була интернети кытары тэҥ эбит. Тэҥнээн көрбүппүт. Онно була интернекка баар размера сыа булуу хайа иннинэ. Маны кэлэммин таннан көрдүм, бу бэйэм размербын буллум холобура. Онон онтон туох эбит. Отон сан уоттар үчүгдүк хайаалтар хаалаатылар. Обслуживаниелара да үчүгэй, дьиэлэрин уоттара да үчүгэй. Онтон өссө да дальше дьахпыт. Бу курдук Охотный двор маҕаһыын хас биирдии тылаһааччытыгар улахан болҕомто уурар. Булт бастыҥ хаачыстыбалаах малын-салын Охотный двор маҕаһыынтан ылыныҥ, байанайдаах буолуҥ.